Tahu kisahnya nih kan di Google nih. Iya. Di Google tuh mana beritanya tuh kan kita jadi sedikit membujurakan nih. Di Google nih beredar kan Panglima Demung nih jurit dari anu Temenggung Antaludin. Nah, di Google tuh mana ya? Iya, di internet nah. Jadi ulun konfirmasi lawan Pak Rustam, jurit dari Temenggung Antaludin. Nah, jadi sidin di sisilah kita lihat aja sidin. Kadada Panglima Demung. Jadi lain jurit dari Temenggung. Temenggung Antaludin, iya, sidin nih, tapi berasal dari Loksado. Nah, iya. Dayak Loksado sidin nih yang diutus 10 orang yang pejuang tadi man lah. Dikirim ke kerajaan. Dikirim dari Kerajaan Banjar itu, yaitu Sultan Hidayatullah. Nah, sidin nih Panglima Dembung, Pangdembung. Pangdam. Pandam. Nah, ini. Jadi kalain bukan dari juriat Temenggung Antaludin, tapi sidin dari Loksado. Dayak Loksado. Dayak lah. Dayak, nggih. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ulun Gusti Muhammad Novianur. Yang sudah bergabung di channel ulun, ulun ucapkan terima kasih. Kali ini kita penelusuran makam Datu Panglima Dambung yang ada di Talibang. Nah, di sini jadi kita liput karena sidin ini termasuk dari 10 orang yang pejuang yang termasuk sama Datu Abul Hasan, Datu Haji Said. Nah, kita berziarah di makam sidin. Ya. Nah, hari ini kita berziarah ke makam Datu Panglima Dambung. Nah, salah satu teman yang seperjuangan dengan Haji Said lawan Datu Abul Hasan. Nah, Panglima Dambung ini yang salah satunya yang ke-10 tadi. Nah, jadi Panglima Dambung ini man apa sidin ini dari ya mana asalnya man? Gunung lah. Gunung Dayak lah. Nah, dari Gunung Dayak man lah, Sado. Panglima. Panglima. Pangdambung lah itu man. Pandam. Pangdam. Nah, ini jadinya jadi dari Dayak man lah. Oke. Nah, jadi begelar panglima bubuhan Dayak ya. Panglima lah. Oh, termasuk tutuha. Jua itu. Oh, saperjuangan bala yang 10. Lawan Abul Hasan apa? Lawan si Panglima Dambung. Panglima Dambung kan kalau di Padang Batu. Inggih. Bang Panglima Dambung ini asalnya bukit itu. Bukit apa lah? Nah. Oh. Panglima bukan panglima, cuma Pangdambung itu. Pangdambung. Cuma di Cina karena apa disakaliakan panglimaan. Oh iya, sebujurnya pang itu istilah kebapaan orang bukit. Oh. Anu haja pale, anu, gelar anu pale ada. Iya, iya, iya. Ada panglima pale, tapi ada jurakan. Oh, inggih Pangdambung pale yang bujur lah. Pangdambung asal tuh. Oh iya, iya, bujur. Kita tahu kisahnya nih kan di Google nih. Iya. Di Google tuh mana Beritanya tuh kan kita jadi sedikit membujurakan nih. Di Google nih beredar kan Panglima Demung ini jurit dari anu Temenggung Antaludin. Nah, di Google di mana ya? Iya, di internet nah. Jadi ulun konfirmasi lawan Pak Rustam, jurit dari Temenggung Antaludin. Nah, jar sidin di silsilah kita lihat aja sidin. Kadada Panglima Demung. Jadi lain jurit dari Temenggung. Temenggung Antaludin, iya, sidin nih, tapi berasal dari Loksado. Nah, iya. Dayak Loksado sidin nih. Yang diutus 10 orang yang pejuang tadi man lah. Dikirim ke oleh kerajaan. Dikirim dari Kerajaan Banjar itu, yaitu Sultan Hidayatullah. Nah, sidin nih Panglima Demung, Pangdembung. Pangdam. Pandam. Nah, ini. Jadi kalain bukan dari juriat Temenggung Antaludin, iya. Tapi sidin dari Loksado, Dayak Loksado. Dayak lah, Dayak, Dayak lah. Nggih. Nah, sini yang ikut berjuang jua sidin. Juritnya kada man lah. Iya, itu kada tahu. Kada tahu tradisinya man lah. Kada. Nggih. Tapi yang berarti makam sidin di anu ini bukan kampung swadaya masyarakat lah. Swadaya masyarakat. Nggih. Jadi ada orang nang bahaja-haja lawan hanang itu. Ah, rupanya anu aja sidin. Iya. Jadi sidin ini kadanya orang meninggal pejuang ini mana rata-rata kan suhada sih, suhada jua iya, sidin. Iya. Iya. Masuk orang apa, bakeramat ya, keramat, keramat. Inggih, bujur. Inggih. Bujur, inggih. Nah, jadi ini kita ziarah, kita liputan tentang ziarah penelusuran makam Datu Panglima Dambung. Nah, ini makam sidin di, ini apa ngarannya, Man? Paniban. Nah, Desa Paniban ini. Paniban. Cuma nah, wayah ini sudah diulih ya Panglima Dambung. Oh, termasuk Panglima Dambung jua, Man. Cuma bahari Paniban. Kalau makam anu di mana bahari? Surgi. Surgi Tuan. Di anu situ, di jalan. Oh, di situ, Man. Oh, parak sungai. Tikungan, tikungan. Oh, di itu. Ulun kira parak sini kada lah. Oh, di situ, di situ, Man lah. Seberang Haji Awi. Oh iya iya. Tuh ada sungai jua lah. Sungai Paniban ini ya. Oh, ini ya, ini mana? Ngaran Sungai Paniban. Sampai yang itu, Man. Oh iya, sampai ke sungai yang keluar banyu tuh di situ, Man, sungai situ. Situ. Tapi sungainya mati ya. Nah, kita kasih tahu ya lah. Anak kalau namanya aku bakas. Oh, masih ada mana? Ada. Ini masih dibina juga itu dah. Inggih. Masih dibina. Paniban. Ya. Ya lah. Oh, ada anu, ada makam ya? Ini Datu Kutaknya, Man. Oh. Iya aja. Oh, nyantai aja lah. Apa tuh, Man, katanya? Ini itu anak siapa, Bang? Kalau anu di mana, Man? Itu bakasnya di sini, Man. Oh. Demikianlah hari ini kita liputan tentang ziarah makam Datu Panglima Dambung yang ada di Desa Duin Rabung ini, yang baharinya itu termasuk Taliban. Nah, sekarang wahini jadi menjadi Duin Rabung di Kecamatan Padang Betong. Nah, jangan lupa subscribe, like, dan share channel ulun ini biar berkembang, bisa memberikan sejarah yang lainnya. Wassalam.